sommes dans Actes des Apôtres. Wir sind in der Apostelgeschichte, Chapitre 1er. Kapitel 1. Nous allons lire le verset 8. Vers 8. Actes des Apôtres, Apostelgeschichte, chapitre 1er, Kapitel 1, dans son verset 8. On commence à nous lire en allemand. Wir werden auf Deutsch lesen Et moi, je vais clôturer en français. und ich werde in Französisch lesen. Wir lesen im Namen des Herrn. Sondern ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch gekommen ist. Und ihr werdet meine Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und in Samaria und bis ans Ende der Erde. Amen. Mais le Saint-Esprit descendra sur vous, vous recevrez sa puissance et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute et dans Samarie jusqu'aux extrémités de la terre. C'est la parole de notre Seigneur. Amen. Nous allons fermer les yeux pour prier. Wir schließen die Augen, um zu beten. Oui, Seigneur, tu es Dieu. Herr, du bist Gott. Voilà pourquoi nous sommes devant ta face. Deshalb sind wir vor dein Angesicht. Puisque nous te reconnaissons notre Dieu. Wir erkennen dich an als unseren Gott. Nous te reconnaissons comme étant le premier parmi tous Wir les erkennen fils. dich an als der Erstling aller Söhne. Nous te reconnaissons comme étant le Wir dernier. erkennen dich an als der Allerletzte. Voilà pourquoi nous sommes venus te louer. Deshalb sind wir gekommen, um dich Voilà pourquoi anzubeten, nous sommes venus t'écouter. zu kommen und dich zu hören. Puisque jamais un homme n'a parlé comme Noch nie toi. hat ein Mensch wie du gesprochen. Seigneur, tu parles à la manière de Dieu puisque Du toi tu es sprichst Dieu. so, wie du willst, weil du Gott bist. Conduis-nous, Seigneur Jésus. Führe uns, Herr Jesus Du Christus, début à la fin, vom Seigneur. Beginn bis zum Nous Ende. te présentons nos cœurs, Wir Seigneur. präsentieren unsere Herzen vor Dès dir. que tu puisses remplir nos cœurs Erfülle unsere Herzen avec ta parole. mit deinem Wort. Cher Saint-Esprit, Heiliger Geist, nous avons besoin de wir toi. brauchen dich. Du début à la fin, Vom Beginn bis zum Ende. dirige-nous, Seigneur. Leite uns, Herr. Saisis nos cœurs. Erhalte unsere Herzen. La Bible nous dit dans Jérémie, Die Bibel sagt in la parole Jeremia, de Dieu est comme un das marteau Wort Gottes ist wie ein Hammer, qui peut briser les rocs. das selbst die Steine zerbrechen Seigneur. kann. Gott, Dès que ta parole de cet après-midi möge dein heutiges Wort puisse briser les cœurs durs. die Herzen brechen, die hart Enfin, sind. Seigneur, Damit, Herr, que ta gloire puisse die éclater Herrlichkeit au nom de Jésus. da ist im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Si nous pouvons nous mettre assis, s'il vous Wir plaît. können Platz nehmen im Namen Jesus. Alléluia. Amen. Le dimanche passé, c'était la Pâque. Letzte Woche war es das Ostern. Malheureusement, Leider, tout ce qu'on avait arrêté comme programme pour la Pâque, das Programm, das wir festgehalten haben fürs Ostern, nous n'avons pas pu réaliser wir waren nicht in der Lage, es zu realisieren, à cause des restrictions de la salle. aufgrund der Besetzung des Saals. Mais je bénis le Seigneur. Aber ich preise den Herrn. Le dimanche passé, j'ai suivi la parole Ich qui a habe été das prêchée ici. Wort verfolgt, das gepredigt worden ist, J'ai beaucoup béni le Seigneur. und habe den Herrn sehr dafür gepriesen. Alléluia. Amen. Puisque la Pâque, Denn Ostern c'est une fête que le Seigneur nous a laissée. ist ein Fest, das uns der Herr gelassen hat. Jésus nous a laissé la Pâque. Oder besser das Passa. Jesus hat es uns hinterlassen. La Pâque, c'est une grande fête Das Passafest ist ein que nous großes pouvons Fest, vraiment à tout moment dass wir wirklich zu jeder Zeit, être là, wir können en da train de sein célébrer la Pâque. und dies feiern, Nous pouvons être là du matin au soir. von morgens bis abends. Mais la majorité des chrétiens Aber die Mehrheit der Christen ne comprennent pas l'importance de la Pâque. verstehen nicht die Wichtigkeit dieses Festes. Et quand je suivais le culte de la fois passée, Und als ich den Gottesdienst letzte Woche verfolgt habe, j'ai senti la présence de Dieu était très spürte forte. ich, wie die Gegenwart Gottes wirklich En da commençant war. par la modération. Angefangen von der Moderation. Alléluia. Amen. Lorsqu'on venait, c'était Edwige qui conduisait. Als wir kamen, war Schwester Edwige gefahren ist.
J'avais besoin de suivre les cultes Und pendant ich qu'ils conduisaient. wollte den Gottesdienst verfolgen, während sie fuhr. Mais j'ai tenté d'entrer. Ich habe versucht Je reinzugehen, n'avais pas les liens chez moi. aber ich hatte keine Verbindung bei mir. Mais lorsque je suis arrivé à la maison, Aber als ich dann zu Hause ankam, j'ai suivi les cultes. folgte ich den Gottesdienst Je bénis le Seigneur. und ich preiste den Herrn dafür. Alléluia. Amen. En regardant la modération, je bénis le Seigneur. Die Moderation verfolgt, ich habe den Herrn dafür gepriesen. J'ai vu la modératrice. Ich- Je bénis le Seigneur. Ich sah die Moderatorin und habe den Herrn dafür gepriesen. J'ai vu les interprètes. Ich sah auch die Übersetzer Je bénis le Seigneur. und habe den Herrn gelobt. Et j'ai suivi la prédication. Und ich folgte auch der Predigt. Il y a quelqu'un qui m'a envoyé la parole en Jemand disant, hat mir das Wort gesendet und sagte, Pasteur, arrête de prêcher. Pastor, hör auf zu predigen. Alléluia. Amen. L'église, vous voulez m'envoyer à la retraite. Kirche wollte mich in die Rente senden. Je suis encore là. Ich bin aber noch da. Je refuse votre retraite. Ich will eure Rente noch nicht. Alléluia. Amen. Il y a la sœur Sylvie qui dit, il ne faut pas partir. Schwester Sylvie sagte, du musst nicht mehr. Mbamba na mokili. Ich sagte, ich werde noch bleiben. Maman Lizzie, que le Seigneur te bénisse. Mama Lisi, dass der Herr dich segnet. Quand je te disais, viens, on te forme pour interpréter. Als ich sagte, komm, dass man dich ausbildet für die Übersetzung, Non. Qui t'a envoyé devant, c'est moi. wer hat dich nach vorne gesendet? War ich das? Alléluia. Amen. C'est ce que Dieu sait faire. Das ist, was Gott tun kann. La fois passée, on nous a parlé de tout est accompli. Letzte Woche sprach man davon, dass alles erfüllt ist. C'est-à-dire Jésus a tout accompli. Es heißt, Jesus hat alles erfüllt. Et je suivais, on criait, le tombeau est vide. Le Und man tombeau est sagte, vide. das Grab ist leer. J'ai dit, oui, c'est vrai, le tombeau est vide. Ich sagte, ja, es stimmt. Puisqu'il a tout accompli. Weil er hat alles vollbracht. Alléluia. Amen. Dans tout accompli, In dem allen il y a Vollbringen aussi le tombeau qui est resté ist es auch vide. das Grab, das leer geblieben ist. Les gens croient que lorsqu'il a dit tout est Die accompli, Leute dachten, als er sagte, alles ist c'était erfüllt, seulement à la croix. war es nur am Kreuz. Non, même des choses qui vont arriver dans le Aber futur. selbst die Sachen, die in der Zukunft Tout kommen était déjà werden, accompli. alles wurde schon erfüllt. Alléluia. Amen. Mais il y a encore des gens qui sont encore dans le tombeau. Aber es gibt noch Menschen, die in den Gräbern sind. Mais quand est-ce que tu sortiras dans ton Aber tombeau? wann wirst du aus deinem Grab herauskommen? Quand est-ce que tu vas sortir dans Wann ton wirst du tombeau? herauskommen aus deinem Puisqu'on dit Grab? le tombeau est Wenn man vide. sagt, das Grab Mais ist pourquoi leer. toi tu restes dans le Aber warum tombeau? bleibst du noch in deinem Grab? Alléluia. Amen. Mais bien aimé, si tu n'as pas encore compris Wenn du es noch nicht begriffen hast, que non, tu n'es pas dans le tombeau, dass du tu nicht n'es im plus dans le Grab tombeau, bist, dass du wirklich nicht mehr da bist, ça serait difficile pour que tu puisses recevoir la parole d'aujourd'hui. wird es schwer sein, dass du dieses Wort heute empfängst. Si tu n'as pas encore compris Wenn du noch nicht begriffen que hast, Jésus a tout dass accompli, Jesus alles erfüllt ça hat, serait difficile wird es schwierig pour que tu sein, puisses comprendre la parole d'aujourd'hui. dass du das heutige Wort verstehst. Cette parole, je vais l'introduire, Ich werde dieses Wort einleiten mais c'est une parole qui sera développée dans la retraite. und dieses Wort werden wir aber im Rückzug nochmal vertiefen. Dommage, Schade, dommage sehr schade, que beaucoup de vous, dass viele von euch vous n'avez pas pris part ihr nicht teilnehmen werdet ou vous n'êtes pas enregistré pour oder cette retraite. weil ihr euch noch nicht eingeschrieben hattet. Dommage. Sehr schade. Mais je vous dis, Aber ich sage euch, vous allez rater ihr werdet etwas ce que verpassen. Dieu a réservé. Das, was Gott vorbereitet hat. Je vous dis la vérité. Ich sage euch die Wahrheit. Le thème que nous voulons partager aujourd'hui, Das Thema, das wir heute miteinander teilen möchten, vous recevrez une puissance. ihr werdet eine Macht empfangen. C'est ça le thème. Das ist das Thema. Vous recevrez une puissance. Ihr werdet eine Macht empfangen. Cette parole, Dieses Wort Jésus a dit à ses disciples sagte Jesus seinen Jüngern, avant qu'ils puissent aller vers le Père. bevor er zum Vater hinaufging. Il dit aux disciples, Er sagte seinen Jüngern, restez à Jérusalem. bleibt in Jerusalem. Ne bougez pas, restez à Jérusalem. Bewegt euch nicht, bleibt in Jerusalem. Alléluia. Amen. Est-ce que toi tu restes à Jérusalem? Bleibst du in Jerusalem. Mais bien aimé, Meine Lieben, si les disciples wenn die Jünger se sont déplacés de Jérusalem, weggegangen sind von ils ne Jerusalem, devraient pas recevoir la puissance du hätten sie die Saint-Esprit. Macht des Heiligen Geistes nicht empfangen. Mais Aber souvent, oft les gens limitent limitieren die Menschen la puissance de Dieu. die Macht Gottes,
Puisque le Saint-Esprit, Weil der Heilige Geist c'est la troisième personne dans la Trinité de Dieu. ist die dritte Person der Trinität Gottes. Voilà pourquoi je vous dis, Deshalb il faut sage faire ich, attention avec des choses ihr müsst aufpassen doctrinales. mit den Sachen, die die Dogmen betreffen. Le Saint-Esprit, Der Heilige Geist c'est la troisième personne dans la ist divinité de die Dieu. dritte Person in der Persönlichkeit Gottes. J'ai toujours dit, quand tu vas dans une église, Ich sage dir mal, wenn du in eine Kirche gehst, on te dit que non, Jésus n'est pas man Dieu, sagt dir, dass Jesus nicht Gott ist. il est le Fils de Dieu. Man sagt, er ist nur der Sohn Gottes. Lentement, doucement, quitte cette église. Dann bewege dich Stück von dort weg. Alléluia. Amen. Les gens connaissent mieux Jésus, Die Leute kennen Jesus besser, puisque Jésus a vécu avec nous. weil Jesus mit uns war. On dit Emmanuel, Man nennt ihn Dieu Emmanuel, parmi les hommes. Gott unter den Menschen. Nous connaissons bien Jésus Wir kennen Jesus et nous connaissons le Père und wir kennen auch den au travers Vater de Jésus. durch Jesus. Puisque Jésus a dit à Philippe, Weil Jesus sagte zu Philippus, lorsque Philippe a posé la als question, Philippus ihm die Frage Il dit, stellte, mais Maître, er sagte, montre-nous le Meister, Père. zeig uns den et Vater. la réponse de Und Jésus die Antwort von était Jesus war, claire. sie war klar. Celui qui m'a vu Derjenige, der a mich vu le gesehen Père. hat auch den Vater C'est-à-dire, gesehen. Das soll au travers de bedeuten, Jésus, durch Jesus les gens Christus connaissent le Père. können die Leute Gott kennen. Alléluia. Amen. Mais les gens ne connaissent pas le Aber Saint-Esprit. die Leute kennen nicht den Heiligen Geist. Les gens ne connaissent pas la troisième personne Die de Leute Dieu. kennen nicht die dritte Person Gottes. C'est ça le problème. Das ist das Problem. Si on te pose la question, le Wenn man Saint-Esprit dir c'est die qui? Frage stellt, wer ist der Heilige Il y a Geist? des gens qui croient que le Saint-Esprit c'est une chose. Andere denken, der Heilige Geist ist irgend so ein Ding. Le Saint-Esprit c'est une personne. Der Heilige Geist ist eine Person. Alléluia. Amen. Dieu est venu comme, Jésus est venu comme une personne au milieu de nous. Jesus kam wie eine Person, wie ein Mensch unter La Bible nous uns. dit, Die Bibel au spricht, commencement était la am parole, Anfang war das Wort et la parole était avec und Dieu, das Wort war mit Gott et la parole était Dieu, und das Wort war Gott et cette parole s'est fait chair. und dieses Wort wurde Je Fleisch. dirais cette parole s'est fait corps Ich sag, dieses Wort wurde ein Körper et habité parmi nous. und es wohnte unter uns. Et la Bible nous dit, Die Bibel sagt, pleine de grâce. voller Gnade. C'était Jésus, on parlait de Jésus. Man sprach von Jesus. Alléluia. Amen. Donc au commencement, il était le Also am Père. Beginn war er der Vater. Mais il descend, il devient le Er kommt Fils. herunter, wird der Sohn. Il est parti, Er geht nach oben il est revenu und kommt wieder sous zurück forme du in der Saint-Esprit. Form des Heiligen Geistes. On était avec un pasteur juriste Wir waren mit einem Pastor, er ist Richter, à Dijon. in Dijon. Quand on parlait de ces choses, Als wir über diese Dinge sprachen, lui disait, Jésus n'est pas Dieu. er sagte, nee, Jesus ist nicht Gott. Il est le Fils de Dieu. Er ist der Sohn Gottes. Vous savez, le pasteur nous a amené des termes juridiques. Der Pastor kam uns mit Termen, die sehr hoch waren. Il dit, écoute, Er sagte, lorsqu'il était ici-bas, als er hier unten war, si c'est lui qui était Dieu, wenn er Gott c'est que le ist, ciel était resté vide. das heißt, der Himmel war leer. Alléluia. Amen. Un juriste. Er war wirklich ein Mensch, der Wissen Très hatte. intelligent. Er war sehr intelligent, Mais l'intelligence de ce monde aber die Intelligenz n'est der pas Welt l'intelligence de Dieu. ist nicht die Intelligenz Gottes. Alléluia. Amen. Et par rapport à ça, Und aufgrund dessen les gens limitent le Saint-Esprit. limitieren die Menschen den Ils Heiligen limitent le Geist. Sie Saint-Esprit limitieren den à Heiligen une Geist puissance. nur mit irgendeiner Macht. Alléluia. Amen. Ici, Hier, Luc nous parle ceci. der uns zuspricht, Puisque ici, c'est Luc qui nous parle. hier spricht Lukas zu C'est uns. Luc qui a écrit l'acte des apôtres. Denn Lukas schrieb die Beaucoup Apostelgeschichte. de gens ne savent pas. Viele Leute wissen das leider nicht. C'est Luc qui a écrit l'acte des apôtres. Lukas schrieb Ce ne Apostelgeschichte. sont pas des apôtres qui ont écrit. Es sind nicht die Apostel, die es geschrieben haben. Alléluia. Amen. Mais Luc Aber n'était Lukas pas le disciple direct de Jésus. war kein direkter Jünger von Jesus. Alléluia. Amen. Il était quelqu'un qui a connu Jésus Aber er war jemand, der Jesus kannte, au travers d'autres personnes. durch andere Personen. Mais c'est lui qui nous rapporte l'histoire. Aber er erzählt uns diese Geschichte. Il dit ceci, Er spricht, mais sondern le Saint-Esprit der Heilige Geist descendra sur vous. wird auf euch herabkommen. C'est-à-dire le Saint-Esprit Es heißt, der Heilige va Geist descendre. wird herunterkommen.
Alléluia. Amen. Et la Bible nous dit, Die Bibel sagt, qui est monté, der si gegangen ce n'est que ist, celui qui est wenn descendu. es nicht derjenige ist, der auch wieder runterkommen wird. Alléluia. Amen. Et qui était descendu? Und wer ist heruntergekommen? Si ce n'est pas le Fils de l'homme. Wenn es nicht der Sohn Gottes Lorsque le ist. Saint-Esprit Denn descendra, als der Heilige c'est Geist la kommt, divinité de Dieu. ist es die Göttlichkeit C'est la Gottes. personne de Dieu qui Es ist die descend. Person Gottes, die herunterkommt. Et lorsqu'il sera descendu, Und wenn er heruntergekommen wird, vous allez recevoir la puissance. werdet ihr die Kraft empfangen. Mais ici, beaucoup de serviteurs Aber hier sprechen croient viele que le Diener, Saint-Esprit, c'est cette sie puissance. denken, dass der Heilige Geist diese Non, le Kraft ist. Saint-Esprit Nein, der Heilige Ne se Geist limite pas à la puissance. ist nicht nur diese Macht. Ça, c'est trop minime. Das ist zu minimal. Ici, lorsqu'on utilise le mot puissance, Wenn man ici, hier sagt Macht, en grec, on utilise le mot in Griechisch sagt man dunamis. Dunamis. Alléluia. Amen. Mais lorsque les gens entendent dunamis, Aber wenn die Leute von Dunamis il y a hören, certains qui disent sagen le andere, Saint-Esprit, c'est une dynamite. der Heilige Geist ist ein Dynamit. Vous savez tout ce qu'on n'attend pas le dynamite. Wisst ihr, was man unter Dynamit Les versteht? terroristes, c'est Die promènent avec des Terroristen, dynamites. wenn sie eine Bombe nehmen, Des bombes là, wenn bien sie Bomben dynamitées. nehmen, tun sie sich damit Die umgürten exploser, faire du und mal. können dann explodieren, um Non, Schlechtes zu tun. Aber nein, le Saint-Esprit ne fait pas du mal. der Heilige Geist tut einem nicht Le weh. Saint-Esprit n'est pas une dynamite. Der Heilige Geist ist kein Dynamit. Dunamis, Dunamis c'est le pouvoir, ist die Macht. c'est la capacité, Das ist die Kapazität. c'est la sagesse, Das ist die Weisheit. c'est le don, Das ist die Gabe. c'est la guérison. Das ist die Heilung. Le Saint-Esprit, Der Heilige c'est Geist tout à la fois. ist alles in einem. Alléluia. Amen. Il dit, vous allez recevoir, Er sagt, ihr werdet eine Le Macht empfangen. Dunamis. Ihr werdet den Dunamis empfangen. c'est-à-dire quand il va venir, Es heißt, wenn er kommen vous wird, allez recevoir le parler en langue. werdet ihr die Zungensprache Vous allez erhalten. recevoir le miracle. Ihr werdet die Vous Wunderheilungen allez recevoir erhalten. la puissance. Ihr werdet die Vollmacht Vous erhalten. allez recevoir la parole. Ihr werdet das Wort empfangen. Vous allez recevoir tout. Ihr werdet alles empfangen. Alléluia. Amen. Mais l'église, mes Aber die bien-aimés, Kirche, qui a reçu les dunamis, die den Dunamis erhalten hat, l'église qui a reçu la puissance, die Kirche, die die Macht doit erhalten hat, être témoin de Christ. muss Zeuge Christus sein. Un chrétien qui a reçu le Saint-Esprit, Ein Christ, der den Heiligen Geist ce empfangen chrétien-là hat, dieser Christ est celui qui est témoin de ist Christ. derjenige, der der Zeuge von Christus ist. Et moi, je me pose la question. Und ich stelle mir die Frage, Aujourd'hui, nous trouvons que non, heute sehen wir nur, les dunamis que nous avons reçus, wir sehen nur den Dunamis, den wir erhalten quand haben. je parle de dunamis, c'est la puissance. Wenn ich mit Dunamis rede, Mais heißt je es ne die vais pas Kraft. limiter au niveau de la puissance. Aber ich will mich wirklich auf diese Macht Parce que les konzentrieren. dunamis apprend le miracle, Denn Dunamis La Kapazität, behaltet die Heilung, la die Kapazität, die Weisheit beaucoup de choses. und sehr, sehr viele Dinge. Mais nous allons voir ces gens Aber wir sehen diese se limitent Menschen, seulement à parler à langue. sie limitieren sich nur in Zungen zu sprechen. Alléluia. Amen. Quelqu'un qui a reçu le Saint-Esprit, Jemand, der den Heiligen Geist mais il empfangen se hat, limite seulement à parler à langue. aber er limitiert sich nur in der Oh, Zungensprache. Rondokoboroshete. Halleluja. Tu te limites par Du là. limitierst dich nur da Et cette langue qui n'a pas d'interprétation und diese Sprache, die keine Übersetzung hat, est une langue vaine. ist eine Sprache, C'est die vrai, umsonst la Bible ist. nous dit, Wahrlich sagt die Il est Bibel, mieux de prier en langue. es ist besser in Zungen zu sprechen. Mais c'est ça le Saint-Esprit que tu as reçu. Aber es ist nur dieser Heilige Geist, den du empfangen hast. Il dit, Er sagt, vous allez recevoir le ihr Saint-Esprit. werdet den Heiligen Geist Et le empfangen. Saint-Esprit Und der Heilige va vous Geist, transmettre er wird euch etwas les geben, dunamis. etwas, das Dunamis ist. Il va vous donner la capacité. Er wird euch die Kapazität Il va geben. vous donner la sagesse. Er wird euch die Il Weisheit va vous donner geben. la force. Er wird euch die Il va vous Kraft donner les geben. miracles. Er wird euch die Wunder geben. Est-ce que ces histoires, on les trouve dans les chrétiens? Aber gibt diese Sachen heute in den Kirchen oder in den Christen? Alléluia. Amen. C'est de ça que nous voulons parler. Darüber wollen wir Et nämlich c'est de ça reden. que nous allons développer dans la Und retraite. das werden wir auch im Rückzug nochmal J'ai dit tout vertiefen. celui qui entrera dans cette Ich retraite sage, jeder, der in diesen Rückzugsgebet n'aura plus besoin de hineingeht, passer pour prier pour lui. wird nicht mehr benötigen, dass man für ihn beten wird. Alléluia. Amen. Pourquoi? Puisque toutes ces choses vont s'accomplir. Warum all diese Dinge müssen sich erfüllen? Quand on célébrait ici, on dit il est fidèle, il Als est wir fidèle. sagen, wir sagten, er ist treu, Non, er moi ist je voyais treu. déjà la retraite. Ich sah schon C'est den que Dieu Rückzug. m'a dit qu'il Das, fera. was Gott mir gesagt hat, dass er tun wird. Puisqu'il ne ment jamais.
weil er lügt niemals. Mais bien aimé, lorsque les disciples Als die Jünger ont reçu le dunamis, den Dunamis erhalten haben, les disciples n'avaient plus peur. hatten die Jünger keine Angst Puisqu'en mehr. eux, Denn in ils ihnen, avaient le pouvoir. sie hatten die Vollmacht. En eux, In ihnen, ils avaient la force. sie hatten die Kraft. En eux, In ihnen ils avaient la sagesse. hatten sie die Weisheit. En eux, In ils ihnen avaient le miracle. hatten sie auch die Ils avaient Wunderheilungen. tout. Sie hatten alles in sich. Quel est l'Esprit Saint que toi tu as reçu? Welchen Heiligen Geist hast du empfangen? Quel est l'Esprit Saint que toi tu as reçu? Welchen Heiligen Geist hast du empfangen? Tu as reçu l'Esprit Saint seulement pour la langue. Hast du nur empfangen, um in Zunge zu Ça, c'est sprechen? pas le dunamis. Das ist nicht der Dunamis. Alléluia. Amen. Ça, c'est la puissance de ce monde. Das ist nur die Macht dieser Welt. Quand tu as le dunamis, Wenn du den Dunamis in dir tu vas trägst, dominer. wirst du dominieren. Et tu vas dominer sur tout. Und du wirst über alles dominieren. Le Saint-Esprit ne limite pas une personne. Der Heilige Geist limitiert keine Person. Alléluia. Amen. Toi qui as reçu le Saint-Esprit, Du, der den Heiligen Geist empfangen hast, mais tu n'arrives pas à dominer certaines choses aber du de kannst ta vie. gewisse Dinge in deinem Leben nicht dominieren. Quel est l'esprit que toi tu as reçu? Welchen Geist hast du in dir empfangen? La Bible nous dit ceci. Die Bibel spricht, Nous n'avons pas reçu l'esprit de timidité. wir haben keinen Geist der Schüchternheit Mais c'est l'esprit empfangen. qui crie, Aber es Abba, ist der Père. Geist, der Aber Vater C'est-à-dire l'esprit schreit. qui Das move. heißt, der Geist, der sich L'esprit bewegt. agissant. Es heißt, der Geist, der L'esprit qui bewegt. fait des Es choses. heißt, der Geist, der Dinge L'esprit qui tut. délivre. Es heißt, der Geist, der L'esprit qui befreit. guérit. Der Geist, der L'esprit heilen qui kann. apporte le Der changement. Geist, der eine Veränderung hineinbringt. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi la Bible nous dit, Deshalb sagt die Bibel, vous serez mes témoins. ihr werdet meine Zeugen sein. Vous serez mes témoins. Ihr werdet meine Es-tu Zeugen. réellement témoin de Bist Christ? du wirklich Zeuge Christus? Celui qui peut être témoin de Derjenige, Christ, der der Zeuge Christus celui qui sein a kann, reçu le bist du Dunamis. derjenige, der den Dunamis erhalten hat. puisque tout ce que Christ a Denn fait, alles, was Christus getan dans lui. hat, ist in ihm c'est drin. avec ça qu'il va témoigner. Das heißt, damit wird er bezeugen Jésus gehen. a fait marcher les boiteux. Jesus hat die Lahmen wieder Jésus a gehend fait voir gemacht. les aveugles. Jesus hat die Blinden wieder das Jésus a Gesicht changé gegeben. de situation des Jesus gens. hat Situationen verändert. C'est de ça que tu peux témoigner. Davon kannst du zeugen. Et comment tu vas témoigner? Und wie wirst du aber C'est zeugen? lorsque tu vas accomplir ce que toi, Jésus a Es ist accompli. nur das, wenn du das tust, was Voilà er dir pourquoi gesagt Jésus hat. disait, Deshalb sagte Vous er, allez accomplir des miracles. ihr werdet Wunder Plus que tätigen, ce que moi j'ai noch accompli. viel mehr als die ich Puisque getan hatte. Jésus savait Weil Jesus que le wusste, dunamis dass der devrait Dunamis, arriver dass er hätte dans la kommen vie des sollen disciples. im Leben der Jünger. Mais on n'arrive pas à accomplir des Aber wir choses. sind nicht in der Lage, Dinge zu Puisque erfüllen. le Saint-Esprit que nous avons Bei reçu, den Heiligen Geist, den Je wir ne peux pas les empfangen qualifier du haben, Saint-Esprit. ich weiß nicht, wie ich ihn qualifizieren soll. Alléluia. Amen. Nous voyons quelqu'un qui a le Saint-Esprit, Wir sehen jemanden, der den Heiligen Geist hat, mais qui a la peur. aber der Angst hat. Il a la peur de prêcher la parole de Dieu. Er hat die Angst, das Wort Gottes zu predigen. Il a la peur des gens. Er hat Angst vor Menschen. Regarde, aujourd'hui, les églises sont vides. Schaut euch halt die Kirchen an, sie sind leer geworden. Où est votre dunamis? Wo ist euer Dunamis? Si vous avez le dunamis, Denn wenn ihr den Dunamis habt, l'église devrait être pleine dann jusque là. müsste diese Kirche voll sein bis ganz nach hinten. Alléluia. Amen. Puisque Paul est en train de dire, Paulus sagt, il dit, er spricht, l'évangile que nous avons reçu, das Evangelium, das wir erhalten haben, c'est l'évangile de la puissance. ist ein Evangelium der Vollmacht. Quel est l'évangile que toi tu as reçu? Welches Evangelium hast du empfangen? De se mettre dans ta maison en train de suivre les gens prêcher à la télé. Heißt es nun, die Menschen zu verfolgen, die online predigen? Aujourd'hui, vous savez, les gens s'improvisent des serviteurs. Wisst ihr, heute machen sich viele Devant Leute son portable. zu Diener Gottes, nehmen ihr Handy. Il est là. Er ist da. Entrez, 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 entrez. Kommt entrez. rein, kommt rein, kommt rein, kommt rein. Et c'est déjà 100 personnes. Wir sind schon 100 Personen. J'entends 120. Ich sehe schon Pour 120, um anzufangen. Amen. Il s'appelle serviteur de Dieu. Und sie nennen sich Diener Gottes. Est-ce que tu es témoin de Christ? Bist du wirklich ein Zeuge Christus? Ma mère Ben, tu es témoin de Christ. Mama Ben, bist du Zeugin Christus? Regarde le banc vide. Schaut euch die Bänke an. De quel témoin tu es? Was für ein Zeuge bist du? Il dit, vous serez mes témoins Er sagt, ihr werdet meine Zeugen à sein. Jérusalem, In à Jerusalem, Judée, in Judäa, à Samarie, jusqu'aux in extrémités de la Samaria terre. und bis ans Ende der Welt.
C'est-à-dire, Es soll quand heißen, tu as le dunamis, wenn du den tu Dunamis vas in dir commencer à hast, prêcher l'évangile. wirst du anfangen, das Ici à Evangelium zu Berlin, predigen, hier in tu Berlin. vas sortir. Du wirst Tu vas aller hinausgehen, jusqu'à Potsdam. du wirst bis zum Tu vas Potsdam sortir. gehen, du wirst Tu vas aller rausgehen, jusqu'à du Brandebourg. wirst bis nach Brandenburg Puisque tu gehen, as le dunamis. weil du hast den Dunamis in dir. Mais tu n'arrives même pas à prêcher l'évangile dans ta Aber du bist maison. nicht mehr in der Lage, in deinem Haus das Wort Gottes zu predigen. Quelle est la puissance que nous avons reçue? Also welche Macht haben wir erhalten? Quelle est cette puissance? Was ist diese Macht? Alléluia. Amen. Ici, Hier, nous parlons de puissance ici, man spricht über die Vollmacht ou de dunamis. oder über den Dunamis. Ici, ça a le sens Das ist in dem Sinne de exousia. des Exousia. Je vous ai parlé de ça lorsque j'ai donné les enseignements Ich sprach darüber, als ich die Lehre gegeben de habe, l'eschantologie. der Eskatologie. Vous avez oublié, les gens commencent à me Die Leute schauen mich an, ihr habt schon vergessen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, Das soll bedeuten, exousia, Exousia c'est le pouvoir de choisir, ist die Macht zu wählen, la liberté de faire quelque chose de die bon, Freiheit, etwas Gutes zu tun, l'autorité. die Vollmacht, die Autorität. Voilà pourquoi la Bible nous dit, Deshalb sagt die Bibel, je vous ai donné l'autorité. ich habe euch die Vollmacht Et cette gegeben. autorité, Und diese c'est Autorität l'exousia, ist das au Exousia travers du Saint-Esprit. durch den Heiligen Geist. Pose-toi la question, Stell dir nur die Frage, est-ce que tu as le Saint-Esprit dans ta vie? hast du den Heiligen Geist in deinem Est-ce que Leben? tu es réellement rempli par le Bist du Saint-Esprit? wirklich erfüllt mit dem Geist Gottes? Est-ce que cette puissance du Saint-Esprit Diese agit? Macht des Heiligen Geistes ist wirklich in dir. Alléluia. Amen. Dans la Bible, In der Bibel, dans le Nouveau Testament, im Neuen Testament, la Bible nous parle de dunamis 116 fois. spricht die Bibel 116 Mal über Dunamis. 116 fois. 116 Mal. C'est ce que nous allons voir dans la retraite. Und das werden wir uns im Rückzug anschauen. Il faut être endurant. Wir müssen Durchhaltevermögen haben. 116 fois. 116 Et Paul Mal. lui-même nous parle de ça 44 fois. Spricht selbst Paulus 44 Mal davon. Au sujet de la puissance. Über die Macht. Au sujet de dunamis. Über die Dunamis. Mais bien aimé, Meine Lieben, c'est lui qui a reçu le dunamis derjenige, der den Dunamis erhalten hat, ist qui jemand, parle de la part du Seigneur. der vom Herrn spricht. Tu ne peux pas faire toute une journée Du kannst keinen ganzen sans Tag toutefois verbringen, parler de Jésus. ohne über Jesus gesprochen Puisque zu le haben. dunamis qui est Denn dans der ta vie Dunamis, der in deinem Leben ne va pas ist, te laisser libre. wird dich nicht in Frieden lassen. Amen. La Bible nous dit dans Marc chapitre 5, Die Bibel sagt uns in Markus Kapitel 5, verset 30. Vers 30, Là, je commence à parler des éléments de certain nombre de fois que les dunamis ich spreche über ein paar Elemente, Markus 5, est cité 30, dans la Bible. wie oft es in der Bibel Pour que nous geteilt puissions worden ist, comprendre l'essence de la puissance. damit wir die Macht Lorsque la verstehen. Bible est tentée de dire, Wenn die Bibel vous sagt, recevrez la puissance, ihr werdet die Macht comprendre erhalten, quelle est la puissance müsst que ihr toi tu as verstehen, reçue. welche Macht hast du denn empfangen. Marc chapitre 5, verset 30. Markus 5, 30, La Bible nous dit die ceci. Bibel sagt, Jésus connut aussitôt Jesus aber à lui-même qu'une force, hat in sich eine Kraft. une force, Er selber, c'est-à-dire une dunamis, es heißt, er selber hat in sich eine Dunamis est erkannt. sortie de lui. Und sie kam aus ihm heraus. Alléluia. Amen. C'était quand? Wann war das? Quand cette femme samaritaine, Es war- cette femme qui avait une perte de sang Als die Frau, die blutflüssig war, ihn berührte. pendant 12 ans, Während 12 Jahre. elle vient toucher au Sie vêtement kam de und Jésus. berührte nur sein Gewand. Jésus lui-même, Jesus quand la selber, femme a touché les vêtements, als die Frau ihn berührt Bible hatte, nous dit, sagt die Bibel au zu travers uns, de lui, in ihm il sent qu'il y a une force qui est spürte sortie. er, dass eine Kraft hinausgegangen ist. Cette force qui est Es sortie de heißt, diese Jésus, Kraft, die aus Jesus C'est ça, herausgekommen le Dunamis. ist, das ist das, was wir Dunamis il y a des nennen. gens qui dorment. Es gibt die Menschen, die schlafen. Alléluia. Amen. Cette force qui est sortie de Jésus, Diese Kraft, die aus Jesus c'est ça kam, le dunamis. das ist der C'est ça Dunamis. la puissance Das ist die que le Vollmacht, Saint-Esprit die der Heilige donne aux Geist gens denjenigen lorsque les gibt, gens sont baptisés du wenn die Leute Saint-Esprit. getauft sind mit dem Heiligen Geist. Amen. Est-ce que tu as cette puissance dans toi? Hast du diese Macht in dir?
Une puissance Eine Macht, qui, lorsque quelqu'un te touche, die, wenn jemand dich allein nur berührt, automatiquement, automatisch il est guéri. ist geheilt. Alléluia. Amen. Nous allons voir Paul Wir sehen pour Paulus, expliquer un peu cette dunamis. um es etwas zu erklären. La Bible Paulus, nous dit, die Bibel les sagte gens uns, prenaient même le mouchoir. die Leute nahmen selbst Oui, ein il Tuch vient essuyer. und haben seinen Paul. Schweiß genommen Et puis il allait avec ce und sind mouchoir, damit hingegangen posé au und malade. haben es auf die Et les Kranken malades étaient gesetzt guéris. und die Kranken C'est ça wurden le geheilt. dunamis. Das ist der Dunamis. Est-ce que toi tu as reçu cette puissance? Hast du diese Vollmacht erhalten? Pose-toi la question. Stell dir die Est-ce que Frage, tu as le Saint-Esprit dans hast toi? du wirklich den Heiligen Geist in dir? Matthieu chapitre 26. Matthäus Kapitel Là, j'ai 26, dit par rapport au nombre de fois da sage ich aufgrund der que la Bible Aufzählungen, nous parle de dunamis wo die Bibel über Dunamis ou de la spricht puissance. oder von der Macht. J'aimerais citer quelques fois Ich will nur ein paar pour que Male tu puisses nennen, comprendre damit du le sens begreifst réel den wirklichen que la Sinn, Bible nous dit. bei dem der Heilige Vous Geist allez sagt, recevoir ihr de la werdet part du Saint-Esprit von dem Heiligen une Geist puissance. eine Kraft empfangen. puissance? Was ist denn diese Kraft? Il ne faut pas se limiter seulement à la puissance. Limitiere dich nicht nur auf die Macht. Là, Jésus Jesus sagt, dit il y a une force qui est er sortie sagt, de es moi. kam eine Kraft aus ihnen Cette heraus. force Es heißt sogar eine constitue die Stärke. puissance. Diese Stärke, Cette diese force, Kraft, diese C'est le Stärke, dunamis. das ist der Dunamis. Est-ce que dans toi, Aber ist il y a in une dir, force qui sort de ist da toi? wirklich eine Kraft, die herauskommt. Revois ta façon dont tu as reçu le Saint-Esprit. Du musst noch mal schauen, wie du den Heiligen Geist empfangen hast. Matthieu 26, 64. Matthäus 26, 46. 64. 64, danke. Je vous déclare, Ich sage euch, vous verrez désormais le Fils de l'homme assis à droite ihr werdet den Sohn Gottes de sehen auf la der Rechten puissance. mit der Macht. Alléluia. Amen. Il dit, vous verrez le Fils de Er l'homme sagt, ihr werdet den Menschensohn assis sehen. à la droite de la Er wird puissance. sitzen auf der Rechten der Macht. Lorsqu'il dit assis à la droite de Wenn er puissance, sagt, auf der Rechten der quelle est Macht, cette puissance? welche Macht ist dies? Quelle est cette puissance? Welche Macht ist dies? Oh, je pose la question à l'église. Ich stelle der Kirche eine Frage. Quelle est cette puissance? Was ist diese Macht? Vous verrez le Fils de l'homme Ihr werdet den Sohn assis à Gottes la sehen. droite de Er wird puissance. sitzen an der Rechten der Macht. Dans d'autres versions, on dit, In anderen Versionen vous sagt verrez man, Jésus ihr werdet Jesus assis à sehen. la droite de Dieu. Er wird an der rechten C'est-à-dire la Seite puissance, Gottes. Es heißt c'est die Macht, Dieu. das ist Gott. Alléluia. Amen. Comment vous n'arrivez pas à comprendre? Wie könnt ihr das nicht begreifen? C'est-à-dire, Es soll lorsque le heißen, Saint-Esprit va venir dans vous, wenn der Heilige Geist in vous euch allez kommt, recevoir Dieu dans vous. werdet ihr Gott in euch Et c'est empfangen. Dieu qui va commencer à opérer. Und dieser Gott wird anfangen zu operieren. Amen. La puissance ici Es heißt, die Macht, die symbolise er le ist, dunamis, zeigt uns den la Dunamis. présence de Dieu Es heißt, die dans Gegenwart ta vie. Gottes in Et deinem lorsque Dieu Leben. commence à opérer, Es heißt, wenn Gott anfängt zu operieren, est-ce que Dieu est dans ta vie? aber ist er wirklich in deinem Leben? Est-ce que Dieu est dans ta vie? Ist Gott in deinem Leben? J'aimerais que nous puissions avoir une église Ich will, dass wir eine Kirche remplie haben, de gens die erfüllt ist qui mit sont remplis Menschen, de die dunamis. erfüllt sind mit den Dunamis. Amen. Alléluia. Amen. Une église remplie de gens, Eine Kirche, die erfüllt ist, remplie de power extraordinaire. erfüllt mit der Macht des Herrn. Mais bien aimé, Meine Lieben, je ne veux pas que tu puisses aller envier les gens ich will nicht, dass du andere Menschen qui touchent beneidest, chez les marabouts. die bei den Hexern gehen. Les gens qui entrent dans l'occultisme. Die Leute, die okkult Tu n'as pas à sind. aller les envier. Du musst sie nicht Puisque la beneiden, Bible nous dit, weil die Bibel sagt lorsque le uns, Saint-Esprit wenn der Heilige Geist va venir gekommen sur ist, vous, auf vous allez euch, recevoir dans vous werdet ihr in le Dieu. euch Gott empfangen. Et c'est Dieu qui va commencer à opérer. Und dieser Gott wird in euch handeln. Est-ce que Dieu peut opérer des petits miracles là? Kann Gott wirklich nur ganz kleine Wunder tätigen? Alléluia. Amen. J'ai vu un jour Ich sah eines Tages, mes enfants en train de prier au nom de Jésus, au nom de... Ils meine chassent Kinder haben, l'esprit. haben gebetet, sie haben einen Dämon Je vois Félix vertrieben. qui vient vite, Ich m'appelle sehe, pasteur, Feli sagte, Viens, Pastor, viens, Pastor, viens. komm schnell. Alléluia. Amen. Moi je viens, je m'assois. Ich Je le kam und regarde. saß mich hin. Il y a Lionel qui me regarde. Lionel Il fait signe. schaute Je le mich an. regarde. J'ai dit Boutouli. Ich sagte, ihr werdet sehen.
Vous devez finir ce que vous avez accompli. Ihr müsst das beenden, was ihr angefangen habt. Alléluia. Amen. Puisque vous devez avoir le dunamis en vous. Weil ihr müsst den Dunamis in euch avez Dieu haben. dans vous. Ihr habt Gott in Dieu euch. déclenche la puissance. Gott tut seine Macht in euch Dieu freisetzen. déclenche le miracle. Gott tut die Wunder in euch freisetzen. Pourquoi vous venez me chercher? Aber warum sucht ihr mich denn? Vous êtes en train de faire l'œuvre de Dieu. Ihr habt das Werk Gottes Quand tu getan. pars faire l'œuvre de Dieu, Wenn du das Werk tu dois Gottes être tust, rempli de ce musst du dunamis. erfüllt sein mit diesem Dunamis. Alléluia. Amen. Matthieu 25, verset 15. Matthäus 25, 15. Il donna 5 talents Er à l'un, gab den einen 5 Talente, 2 à l'autre, dem anderen 2, et à un troisième, den dritten, à chacun selon sa Eins. capacité. jedem nach seiner Kraft. À chacun selon sa capacité. Jedem nach seiner Kraft. Ça, c'est Jésus qui donnait. Das ist Jesus. Il vient, Er kommt, il lui donne 5 talents er gibt 5 Talente à la première personne. an die erste Person. À la deuxième personne, il donne Die 2 zweite talents. Person gibt er 2 Et la Talente. troisième, Und die dritte il donne 1 talent. gibt er 1 La Talent. Bible nous dit, Die Bibel sagt, à chacun selon sa capacité. jedem nach seiner Fähigkeit. Les dunamis Dieser Dunamis a le sens des capacités. ist auch eine Fähigkeit. Das soll Quand le heißen, Saint-Esprit wenn vient der dans ta Heilige vie, Geist kommt in deinem Leben, Dieu te donne la capacité. gibt dir Gott die Fähigkeit, Alléluia. Amen, De faire des choses. Dinge zu tun. Dieu te donne les makoki. Gott gibt dir die Si tu Möglichkeiten, veux comprendre mieux. wenn du es besser verstehen Est-ce que möchtest. tu as des capacités de faire des choses? Hast du die Fähigkeiten erhalten? Quel est le Saint-Esprit que tu as reçu? Welchen Heiligen Geist hast du empfangen? Est-ce que réellement tu as reçu le Saint-Esprit? Hast du wirklich den Heiligen Geist empfangen? Est-ce que tu as vraiment des capacités? Hast du wirklich die Fähigkeiten? Voilà pourquoi je bénissais Dieu ici par rapport aux gens qui sont passés ici. Deshalb preise ich Gott für die Menschen, die hier vorne J'ai dit waren. parfois il faut s'absenter pour que les gens puissent découvrir. Ich sagte, manchmal muss man nicht da sein, Sie ont des damit man capacités ou pas? Leute erkennt, ob sie Kapazitäten haben oder nicht. C'est-à-dire ne limitez pas la puissance que le Saint-Esprit te donne. Es heißt, limitiere nicht die Kraft, die dir der Ah, seulement Heilige une Geist simple gibt, puissance. nur in irgendeine C'est la vage Kraft. capacité, Es ist wirklich die c'est la Fähigkeit, présence de Dieu. es ist die Gegenwart Gottes Dans ta vie. in deinem Leben. Alléluia. Amen. Matthieu chapitre 13, verset 54. Matthäus 30, 54. Je n'allais pas prendre les 116 versets, non. Ich nehme nicht nur einen einzigen Vers, Je vais prendre quelques-uns et puis nous allons clôturer. nur ein paar, damit wir es öffnen. Matthieu 13, 54. Matthäus 13, 54. La Bible nous dit ceci. Die Bibel sagt, S'étant rendu dans sa patrie, und als in seine Vaterstadt il kam, enseignait dans la synagogue, lehrte er in ihrer Synagoge, de sorte que ceux qui l'attendirent sodass die sie hörten, étaient étonnés staunten. et disaient, Und sie sagten, d'où lui vient cette sagesse wohin hat er diese et Weisheit ce miracle? und solche Wunderkräfte? Alléluia. Amen. La Bible nous dit, Die Bibel sagt, il était dans sa patrie. er war in seiner Vaterstadt. C'est-à-dire, Es heißt, si tu es congolais, wenn du tu Kongolese pars dans ta bist patrie, und du in deinem tu pars Vaterstadt enseigner bist, la parole das de heißt, Dieu. das Wort Gottes lernen Mais que les gehst, gens découvrent die Leute la erkennen, sagesse qui est dans toi dass die Weisheit, die in dir et ist, les miracles. und Wunder in dir. Alléluia. Amen. Les gens se sont dit, Die Leute haben sich d'où vient gesagt, cette sagesse? woher kommt diese D'où Weisheit? vient ce miracle Woher kommen diese Wunder, que ce jeune homme en a? die dieser junge Mensch in sich trägt? Mais bien aimé, Meine Lieben, lorsque toi tu parles de Jésus, wenn du von Jesus est-ce que tu parles sprichst, avec sagesse? sprichst du mit Est-ce que Weisheit? tu parles de Jésus Sprichst du von avec des Jesus miracles? mit Wundertaten? Oh, on m'arrête par rapport au temps. Bon, je vais m'arrêter. Ich werde aufgehalten aufgrund der Zeit. Je vais m'arrêter. Béni soient les gens qui seront en retraite. Gesegnet seien die Leute, die beim Rückzugsgebet da sein werden. Je n'ai même pas conclu. Ich kam nicht mal zum Il Schluss. me reste 5 minutes. Ich habe noch 5 Minuten. Ici, les dunamis, Hier der ou la Dunamis, puissance que vous allez recevoir du die Macht, die Saint-Esprit, ihr erhalten werdet vom Heiligen a le Geist, sens de la sagesse, die kommt in Form einer a le sens Weisheit, de sie miracle. kommt in Form der Wunder.
Est-ce que toi tu as reçu de la part du Saint-Esprit? Hast du vom Heiligen Geist, Puisque tu dis tu es baptisé du Saint-Esprit. hast du von ihm empfangen, denn du Tu as sagst, du reçu wurdest la mit ihm sagesse. getauft. Hast du wirklich die Weisheit von Ce ihm n'est pas la empfangen? sagesse de ce Es ist monde, nicht die Weisheit dieser mais la Welt, sagesse de aber Dieu. es ist die Weisheit La Gottes. sagesse qui vient de Dieu Die Weisheit, die von est Gott une kommt, puissance. ist eine Macht. Alléluia. Amen. La sagesse qui vient de Dieu, Die Weisheit, Fait die von des Gott miracles. kommt, macht Wunder. exemple de Salomon. Beispiel Salomo. Regarde la sagesse de Salomon. Schaut die Weisheit von Salomo. Berger, tu dors. Hirte, schläfst du? Mets-toi debout, berger. Mets-toi debout. Tu dois écouter cette parole. Du musst dieses Wort verfolgen. Oui, oui, Amen. mets-toi debout. J'ai été observé depuis longtemps. Ich habe dich beobachtet. Alléluia. Amen. Mais bien aimé, la sagesse Die Weisheit est une puissance. ist eine Macht. Regarde la sagesse de Salomon. Schaut die Weisheit von C'est tout le Salomo. monde qui venait Alle consulter Menschen Salomon. kamen zu ihm und von ihm beratschlagt zu Salomon werden. avait le pouvoir au travers Salomon hatte de la sagesse. die Macht durch die Weisheit. La sagesse de Er hatte die Salomon Weisheit durch die Macht. Das fait heißt, déplacer die Weisheit von Salomo la reine de Saba hat die Königin von de Saba l'Éthiopie von Äthiopien jusqu'à weggebracht, Jérusalem pour dass sie gekommen consulter ist bis nach Jerusalem. Salomon. Und damit sie Salomo Est-ce beratschlagen que toi kann. tu as reçu du Saint-Esprit cette Hast du sagesse? schon vom Heiligen Geist diese Macht erhalten? Lorsqu'on te suit parler, Dass wenn man dir verfolgt, Toi wenn du qui as sprichst, reçu le du Saint-Esprit, der den Heiligen Geist tu empfangen parles comme hast, un bébé. du sprichst aber wie ein Baby. Où est ta sagesse? Wo ist deine Weisheit? Tu fais des choses Du comme un machst bébé. Dinge wie ein kleines Kind. Quelle est cette puissance que tu as reçue? Welche Macht ist in dir? Si tu as reçu de la puissance auprès Wenn de du die Jésus, Macht von Jesus tu dois erhalten recevoir hast, cette sagesse musst doch die que les Weisheit gens auront erhalten, besoin. die Leute benötigen werden. Amen. Alléluia. Amen. Moi, dans ma famille, nous avons un aîné. Ich in meiner Familie, wir haben einen Grand-Frère. Ältesten, wir haben einen großen Bruder. Moi, aujourd'hui, Aber ce n'est heute, pas par rapport à l'Europe, es ist nicht mal aufgrund von mais par Europa, rapport à la parole aber de Dieu. aufgrund des Wort Vous allez Gottes. voir, les gens peuvent faire tout. Ihr seht, sie On machen dit il faut alles. consulter les pasteurs. Aber wir sagen, wir müssen den Pastor beratschlagen. Alléluia. Amen. Les gens font référence à la sagesse. Die Leute beziehen Les sich auf Dunamis. die Weisheit, auf Mais die bien aimé, si Dynamis. tu as reçu Jésus, Wenn du Jesus- le Saint-Esprit, Wenn du den Heiligen tu Geist dois avoir empfangen la hast, sagesse d'en musst du haut. die Weisheit von Gott erhalten. Deuxième exemple, Zweites la Bible Beispiel. nous dit, Die Bibel sagt zu uns, une sage femme, eine weise bâtit sa Frau maison, baut ihr mais la Haus, sotte la détruise. aber die Dumme zerstört. Alléluia. Amen. C'est-à-dire la femme Es heißt, die qui a Frau, reçu die le Saint-Esprit die en den elle, Heiligen Geist empfangen hat in sich, il a cette sagesse sie hat diese de bâtir Weisheit, sa maison. ihr Haus zu bauen. Mais une femme Aber eine qui n'a pas Frau, reçu die nicht empfangen de la hat puissance du von der Saint-Esprit Macht des Heiligen va Geistes, détruire sa maison wird ihr Haus zerstören, puisqu'il n'a pas de dunamis. weil es kein Dunamis gibt. Alléluia. Amen. Est-ce que tu as cette sagesse, Hast toi du la diese femme, Weisheit, dans du ta maison? Frau, in deinem Haus? Puisque tu dis que tu es baptisé du Denn Saint-Esprit. du sagst, du bist getauft mit dem Heiligen Geist. Jésus a dit à ses disciples, Jesus sprach zu seinen Jüngern, Jean a baptisé de l'eau, Johannes taufte mit mais Wasser, moi, aber je ich vous donnerai le baptême du Saint-Esprit. werde euch die Taufe des Et le Heiligen Geistes baptême du geben. Und Saint-Esprit die Taufe des doit te Heiligen donner la Geistes sagesse. muss dir die Weisheit geben. Est-ce que tu as la sagesse? Hast du die Weisheit? On connaît quelqu'un qui a la sagesse Wir erkennen einen Menschen, der eine Weisheit hat, lorsqu'il parle. wenn er spricht. Je ne vais pas développer, on me dit d'arrêter là-bas. Ich muss zum Schluss kommen. Ich kann leider nicht in Je die cherche Tiefe même gehen. comment je peux clôturer là. Ich suche eine Art, um das zu schließen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous ne pouvez pas m'accorder ne fût-ce que 10 minutes? Darf ich noch 10 Minuten erhalten? Non? Pardon? Alléluia. Amen. Je suis obligé d'arrêter, on m'a refusé. Es wurde mir leider verweigert. Je respecte. Ich respektiere es. Dommage. Schade. Vous recevrez la puissance. Ihr werdet eine Macht empfangen. La puissance que tu dois recevoir de la part du Saint-Esprit. Die Macht, die du empfangen musst von dem Heiligen Geist, Mais bien aimé, c'est une puissance qui ne va pas te limiter. ist eine Macht, die dich nicht limitieren wird.
C'est une puissance qui ne va pas te limiter. Es ist eine Macht, die dich nicht limitieren wird. C'est une puissance qui va te pousser à faire beaucoup de choses. Eine Macht, die dich dazu führen wird, sehr vieles zu tun. Une puissance qui va te donner la sagesse. Eine Macht, die dir Weisheit geben wird. Une puissance qui va te donner la puissance. Eine Macht, die dir die Vollmacht Une geben puissance qui va te wird. donner les capacités. Die dir die Kapazität geben Une wird. puissance qui va te donner tout pour faire l'œuvre de Die Dieu. dir alles geben wird, um den Herrn dienen zu können. La question que nous devons nous poser, Die Frage, die wir uns nun puisque stellen nous müssen, sommes après la Pentecôte, denn wir sind nun nach dem nous sommes Passa. après la Pentecôte, oui. Ja, wir sind nach dem Pfingsten. Est-ce que tu as reçu vraiment le Saint-Esprit? Also hast du wirklich den Heiligen Geist empfangen? Est-ce que tu as reçu le Saint-Esprit? Hast du den Heiligen Geist empfangen? Puisque le jour de la Pentecôte, Denn an Pfingsten les disciples ont reçu le Saint-Esprit. haben die Jünger den Heiligen Geist empfangen. Et le Saint-Esprit les a équipés. Der Heilige Geist hat sie befähigt. Aujourd'hui, Heute nous sommes très forts. sind wir sehr stark. Nous recevons seulement des prophéties. Wir empfangen nur Et Prophezeiungen de und die Zungensprache. Mais autre chose, Aber anderes, la sagesse. die Weisheit. Tu peux recevoir la prophétie. Du kannst die Mais Prophezeiung si tu n'as pas erhalten. la sagesse, Aber wenn du tu keine peux Weisheit détruire hast, l'humanité tout kannst entière. du die ganze Menschheit Puisque la Bible zerstören. nous dit, Die Bibel la sagt, prophétie est soumise au die prophète. Prophezeiung ist dem Cette Propheten soumission, c'est la untersetzt. sagesse. Es heißt, es ist C'est die le Dunamis qui vient de Weisheit, Dieu. die Dunamis, die von Gott Mais kommt. tu as reçu la prophétie. Aber du hast die Mais tu manques la Prophezeiung, sagesse. aber du hast Que le keine Seigneur vous Weisheit. bénisse. Möge der Herr euch segnen.